Pisang gua romano udah tua nih, biasanya udah tua begini udah deket matang nih. Ya lu coba-coba kita lihat matang manis banget. Uhuy nih. Kicir-kicir ini lagunya. Lah, ngapain itu Kong Musa? Kong, lagi ngapain di situ? Biasa, agak main futsal. Main futsal. Lah lu lihat gua kayak ngapain? Nah, kelihatannya sih lagi ngeliatin pohon pisang. Lah lu pakai nanya. Iya. Roman-romannya tuh pisang enak banget, Be. Oh, manis bener. Apalagi dikolok, manis bener. Pokoknya kita mantep dah. Boleh ya, Be? Ayo minta pisangnya, atuh sisir aja. Lu mau emang? Nanti gua bawain satu sisir. Oke, Be. Ayo tunggu ya, besok di rumah. Ya. Kicir-kicir ya nona si dari gunung, kicir-kicir si abang jadi bingung. Assalamualaikum. Ada orang apa sih kagak ini? Waalaikumsalam. Kong Musa. Iya. Aduh. Yuk, duduk dulu yuk. Iya, Ya, Kong. Nah, Iya. Kong duduk sini dah. Iya. Nah, Iya. aduh. Iya. Aduh, roman-romannya. Iya. Dari mana nih, Kong? Dari rumah. Ada apa nih? Pisang pesan anu, ini atuh sisir. Oh, pisang atuh sisir yang kemarin ani minta. Iya, itu. Waduh, ani buka ya? Iya. Kong bisa aja. Makasih ya, Kong. Kong bisa aja. Hah? Apaan ini, Kong? Pisang atuh sisir. Bukan begini maksudnya, Kong. Ini apa? Ya pisang. Lah ini? Ya sisir. Iya, pisang sama sisir. Tapi maksudnya bukan begini, Kong. Pisang atau sisir. Bukan pisang sama atau sisir. Aduh.